Kahinyo Tribe Integrated Territorial Organization kalakno ya Aceh Conscious Holistically Integrated Krima Aceh bakalay lam bakla bat aiding ya kajing pentrai kam ya roster system halor kajing pen kre ban thungkam hapo ka urban affairs ne katanat pen roister jong sarkar jilla yakani uba don bok dakhar ubare president kahitu ulopen pau habai kran ba kilat pathai khubor halor kajing dawa jongki nauba e kharmal ki ubare director katanat urban affairs non karo berlara day kata kapus ke di Jepang kita ki karo tadi bagila ya kedua katung ke di siti katho ba khalai di ki pus ke day ki jom tangki karo ben tenre hadin bagila wat ki jingtem bagila yo ke kopi nam kani ke khalai ke day bat interview day kata section post ke section ka vacant post ke day tang atli Kesensen section post itu adalah cara kendai ke dekat Riotli, kemudian kasih jadi biasa, garusau, pak kini kebanyakan post ke pemerintahan kendai di garung. Balik ke kini ke arah cara kendai, namun ada tu kopor kini ketika High Court ke Shimla Bathang ini, tadi kini kesebutan ketika Jim Bathang terdapat ke sabi kini lembaga kini ke ORD letter number sampo aku ST les pakandeu kanyo di Silong kasama sampo aku dah hadir pengilapet ba kedon khatlai mut kita giban le kata interview te katung kenik siti pengilastu ba kabatho kana cek le kata Aceh Conscious Holistically Integrated Krima kalong kababakla kaba mislet ye kakun ban kaba mislet ye kajan interview nyutre bat ye karo unjuk jadi di community kaya ka pangismo I kumbagane ka check ID man halor ba kalawan pa kata ka jing trade de ani kata ka roster ne po jalla jumi tegi kum ka nyautra integrated nismo ba ni ketu yaki ba sobahan watnam ID sobahan da bi ai ka no ko statement lane pitho ka no lok ta ki batim ba bimla ban le ka jing tip ka jing start ka jumpi le ka kum ka bor ka ai ba da puli da wat nya ni ko kislan nung kum ta bin si kan lupat ba ki wi kelan lenti habi ndai ba ka bor ka ai pat yang ni kum ju ka ba pet na bata ka bi nyu tra te ni na kale ko ju ka jumi ni tentu yaki ba kim dai ban purpo da kan no lenti habi ndai mat kene ai ja haka sarkar jelakan penting bagi keturu ibu sarkar bahkan dia berpengor bagi kini ki jat kenuhun bagi sulit klaim dapat klaim dapat punya kinu ki kot kislah ki babian dalam bawan ye kumpul ngaban dan kabar mislet ya ka berarti community kumaga kasih berkaro pak kunju kabar mislet berkor kabar penik ini konten bomba ni ofisa belah konten jaga neka order kabar penghen kita kita ini tak kumuni tipi keanjing kata apa hadu kita jaga reservation policy hapu kejelas ni kemahalan mereka tak ada tentang korupsi mensua kadang ke post sweeper na sweeper lakukan buat sekolah redesignation na post sweeper semua post pian bat na post leader syakar cukida bat kawai kawan bilang ke berang asumsi tam Bang semua ba kumno ba kini ki perro garo kinot berdong ba kani ko pos kadai tani garo namar ba ka kum ka jiwan jingtip juni halne la shutho vacant post dimension yo garo ne yo khasi ne yo jantia ne yo no jan re umre la shombe tu vacant post te de hadin ba la tuklar no limba ko ba limba ga jing snai kadai ko start ta da umban se ga tu vacant post kin ai no kat kum ka tu ga bagi pan apa employment exchange jadi tu khalai kadai ta ki ban yo ki ban kilo eligible interview dari ka vacant post ne kadai ban tangha kata kadai ka jing sai limba jamu I kharma ki adir bagi yang kedua